العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه الكرام ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وجيراننا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين فعليكن معشر النساء بالمحافظة على هذه الآداب الشريفة ولا تغفلن عن قوله صلى الله عليه وآله وسلم إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأته فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح رواه البخاري ومسلم فلازمنا طاعة أزواجكن وتواصينا فيما بينكن بالحق والصبر وإياكن والخروج عن طاعة الزوج فقد روى الخطيب في تاريخه أنه صلى الله عليه وسلم قال أيما امرأة خرجت من بيتها بغير إذن زوجها كانت في سخط الله تعالى حتى ترجع إلى بيتها أو يرضى عنها زوجها Fa'alaikunna maka lazim atas kalian ma'syaran nisa'i wahai seluruh perempuan wahai seluruh istri-istri bil muhafazati dengan memelihara ala hadhil adabi asyarifati atas ini adab-adab yang mulia. Ini adalah nasihat dari pengarang kitab kita ini, yaitu beliau menasihati kepada para perempuan, kepada para istri-istri, yaitu nasihatnya adalah disuruh melazimi, disuruh mengekali, disuruh terus-menerus menjaga atas adab-adab yang mulia yang sudah disebutkan terdahulu. Nah, kesimpulannya aja yaitu supaya pertama taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah dan berbakti kepada suami. Wala taghfulna dan janganlah kalian lupa an qaulihi sallallahu alaihi wasallam daripada sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu ini untuk menambah kuat nasihat ini, nah, lalu disebutkanlah beberapa daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antaranya ujar Nabi kita, idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyih, apabila memanggil seseorang laki-laki, maksudnya suami, imra'atahu akan perempuannya, maksudnya istri, ila firasyih kepada tempat tidurnya, falam ta'tihi maka tiada dia mendatanginya. Nah, ini adalah kata-kata kiasan daripada pengarannya suami itu mengajak istrinya untuk berkumpul berhubungan suami istri. Tetapi istrinya kada hakun dengan alasan apapun. Fabata ghadbana maka bermalam-malaman suaminya itu ghadbana dalam keadaan marah. Walaupun nang laki tadi berdiam aja, tetapi di hatinya sarik.
ghadbana 'alaiha, marah atasnya, la'anat hal malaikatu, maka melaknat akan perempuan itu oleh para malaikat, hatta tusbiha, sehingga sampai pagi hari. Jadi artinya sama-lamanan malam itu dilaknat oleh malaikat. Nah, makanya disebutkan di antara adab nang terdahulu, wajib bagi istri tadi untuk memenuhi panggilan suaminya kecuali uzur syar'i. Falazimna ta'ata azwajikunna, maka lazimilah taat kepada suami-suami kalian, karena ketaatan kepada suami itu adalah bagian daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya taat kepada suami itu adalah perintah daripada Allah juga, perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tawassaina fima bainakunna, dan saling berwasiatlah pada apa-apa yang diantara kalian para perempuan, bil haqqi dengan kebenaran, was sabri dengan kesabaran. Artinya sesama perempuan, misalnya aja seorang ibu, seorang mama terhadap anak-anak perempuannya, boleh jadi seorang kakak kepada adik-adiknya, seorang guru perempuan kepada murid-murid perempuannya. Nah, itu supaya saling nasihat menasihati, saling ingat mengingatkan, saling dukung mendukung, saling dorong mendorong, dan supaya sama-sama mengingatkan bahwa kewajiban utama kita adalah taat kepada suami. Dan jangan sampai kebalikannya, jangan sampai jadi provokasi untuk mendorong orang lain wani lawan lakinya. Dan karena ini misalnya sudah zaman modern, ini sudah tahun 2020, kada pantas lagi taat supaya dibalik makalahan supaya laki nang taat, jangan sampai. Jangan sampai kayak itu, hukum Allah tetap aja kada berubah. Bahwa suami dijadikan sebagai pemimpin, sementara kewajiban istri tadi adalah taat kepada suaminya. Jadi diantaranya bil haq itu dengan kebenaran apa? Ya, supaya taat itu adalah bentuk daripada hak, bentuk daripada kebenaran. Sabar di dalam melaksanakan ketaatan tadi. Wa iyakunna wal khuruja an taati zauji, dan jauhi oleh kalian wahai perempuan sejauh-jauhnya al khuruj, keluar daripada an taati zauji, daripada taat kepada suami. Faqad rawa al-Khatibu fi tarikhihi, dan meriwayatkan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi di tarikhihi, di dalam kitab Tarikh Sidin, annahu sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, ujar Nabi kita, ayyumam ra'atin kharajat min baitiha bighairi idzni zawjiha, siapapun daripada seorang perempuan keluar dari rumahnya bighairi izni zaujiha, dengan ketiadaan izin daripada suaminya, kanat fi sakhatillah, maka adalah dia berada di dalam kemurkaan Allah Ta'ala, hatta tarji'a ila baitiha, sehingga dia kembali kepada rumahnya, au yarda anha zaujuha, atau meridhakan olehnya daripadanya oleh suaminya. Nang laki kada memberiakan kemana-mana, sekalinya berjalanan kemana-mana, lalu nang laki sarek. Nah, selama itu pun napa tadeh bisa khotillah, Allah marah kepada perempuan itu. Nah, ringkasnya tadi hendak kemana-mana bepada lawan laki minta izin lawan laki. Walaupun juga amalnya nang parlo dasar kepentingan itu, janganlah si suami pun untuk mempersulit. Wal tahzaril mar'ah, kemudian nasihat berikutnya lagi, mungkin ini nang terakhir daripada kumpulan nasihat-nasihat nang banyak. Wal tahzaril mar'ah, maka hendaklah berhati-hati seorang perempuan min an tatluba talaqaha,
min zawjiha, bahwa menuntut dia, meminta dia akan cerai daripada suaminya bi ghairi uzrin, dengan ketiadaan uzur. Di pengadilan agama inilah ulun mendapat informasi, dan informasinya akurat dari bubuhan pengadilan agama sendiri nang bepadah. Kebanyakan, cuma ulun kadingat lagi persentasinya, nah mungkin 70 mungkin 80%-nya nih lah. Kebanyakan perceraian nang terjadi di Indonesia di pengadilan agama itu permintaan cerainya itu dari perempuan. Nah kayak itu aja kesimpulannya tuh. Jadi kebanyakan takunakan aja, silahkan aja takunakan lawan bubuhan pegawai pengadilan agama itu sebahagian besar itu hampir rata seluruh Indonesia kayak itu, termasuk di daerah kita. Nah kayak apa kisahnya? Nah sebenarnya tadi ya, apakah itu bermasalah, bertentangan lawan hukum agama? Ya jawabannya bisa bertentangan, bisa kada. Karena sebenarnya larangan perempuan minta cerai itu kalau kadada alasan nang kuat. Nah, sementara kita kada tahu apakah nang sekian banyak itu alasannya memang kuat atau kada. Nah, tetapi nang jelas tadi dilarang bagi perempuan untuk meminta cerai kepada suaminya tanpa alasan nang kuat. Nah kayak itu alasan nang kuat inilah nang harus kita pelajari. Sehingga misal tadi kalunya seorang perempuan menuntut cerai, pertanyaannya apakah itu termasuk alasan nang dibolehkan oleh agama atau kada. Nah apabila kada berarti berdosa, apabila ini memang dibolehkan berarti kada berdosa. Nah, cuma paling kada tadi kita mengatakan di sini ada peringatan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu supaya jangan sampai mudah-mudah perempuan tadi minta cerai dengan suaminya tanpa uzur. Wal tahzaril mar'atu min an tatluba talaqaha min zawjiha bighairi uzrin. Dan berhati-hatilah perempuan daripada meminta cerai kepada suaminya dengan ketiadaan uzur. Nah, walaupun karena uzur ini kembali kepada penjelasan panjang lebarnya itu dari ulama. Cuma nang mudah kita memahami, misalnya aja seorang suami itu kadakawa melaksanakan kewajiban-kewajibannya, itu berarti uzur. Nah, misalnya aja inya kadakawa menafkahi lagi, bangkrut misalnya suaminya, kada ada usaha sehingga istrinya kada dinafkahi, atau dengan sengaja kada hendak menafkahi, atau terjadi kekerasan di dalam rumah tangga, misalnya memukuli nang kada seharusnya dipukuli dan macam-macam lah lagi. Apabila memang itu dibolehkan oleh syara, maka kada berdosa. Tetapi apabila kada termasuk di dalam uzur syar'i nang dibolehkan, maka berdosa. Jadi walhasil tadi supaya hati-hati, kayak itu hati-hati. Bahkan sabar itu jauh lebih baik daripada meminta cerai. Tetapi kebalikannya sama aja sebetulnya. Lalakian pun walaupun persentasinya tadi lebih kecil, tetap aja juga sabar itu jauh lebih baik daripada cerai. Cerai itu adalah perkara halal yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada dasarnya itu hindarilah sedapat mungkin cerai. Selama masih kawah aja kada cerai, baik nang merasa berat itu pihak suaminya kah atau pihak istrinya kah. Walaupun tadi kelihatan keadaan secara zahirnya di Indonesia ini nang lebih banyak merasa keberatan itu dalam rumah tangga nang pina kada tahan lagi itu adalah istri. Walaupun ini perlu pengkajian lebih jauh lagi supaya kayak apa caranya para suami itu mungkin untuk lebih belajar lagi kayak apa menjadi suami nang baik. Walaupun istri pun perlu juga belajar menjadi istri nang baik. Faqad rawa al-Imam Ahmad wa Tirmidzi anhu sallallahu alaihi wasallam, dan telah diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Tirmidzi daripada hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ujar Nabi, ayyumam ra'atin sa'alat zawjahat talaqa min ghairi ba'sin faharamun 'alaiha raihatul jannah.
perempuan yang mana saja yang meminta daripada suaminya untuk diceraikan, untuk ditalak, min ghairi ba'sin, dengan tiada kesalahan, tiada alasan uzur nang syar'i nang dibolehkan tadi, maka faharamun alaiha, maka haram atasnya raihatul jannah, bau harum surga. Artinya itu adalah kiasan daripada masuk neraka. Dosanya artinya ganal benar sampai minta cerai, padahal kadada alasan nang kuat, alasan nang dibolehkan oleh syara'. Na'udzubillah, kita berlindung kepada Allah, mimma yaghdabullahu ta'ala, daripada apa-apa yang membikin marah Allah Ta'ala, wa nas'aluhu taufiq, dan kita meminta akan dia supaya diberi taufik, lima yurdihi, bagi apa-apa yang menjadikan keridhaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, itu habis sudah nasihat-nasihat nang panjang untuk seorang istri. Atau judulnya kemarin itu adalah huququz zauji, hak-hak suami terhadap istri. Nah, kemudian kita lanjutkan lagi kepada judul berikutnya, faslun fi dhammit tabarruji wal hassi ala ghaddil basari. Ini satu pasal pada mencela tabarruj. Tabarruj itu berkelakuan atau berhias. Jadi artinya dua macam, berkelakuan ataupun berhias nang kada sesuai dengan syariat. Itu ngarannya tabarruj. Jadi berkelakuan dengan kelakuan nang kada sesuai lawan syariat, berhias dengan perhiasan, berpenampilan nang kada sesuai lawan syariat, itu adalah tabarruj. Kemudian yang kedua, pasal ini akan membicarakan wal hassu ala ghaddil basar, yaitu mendorong atas menahan pandangan mata. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allaha wa rasulah. Berfirman Allah Ta'ala, waqarna fi buyutikunna, dan menetaplah kalian di rumah-rumah kalian, wala tabarrajna, dan janganlah kalian berkelakuan ataupun berpenampilan tabarrujal jahiliyatil ula, seperti kelakuan dan penampilan orang-orang di zaman jahiliyah nang terdahulu. Wa aqimna salata, dan dirikanlah sembahyang. Wa atina zakata, dan bayarkanlah zakat. Wa ati'na Allaha wa rasulah, dan taatlah kalian kepada Allah dan Rasulnya. Nah, ini ayat yang berhubungan dengan zammit tabarruj. Nomor pertama-tama ujar Allah Ta'ala, waqarna fi buyutikunna. Nah, ini pas benar ujar lawan di zaman kita wahine. Waqarna, ini kisah corona. Jadi arti waqarna sekalinya menetaplah fi buyutikunna, di rumah-rumah kalian. Nah, itu kalau bahasa Inggrisnya stay at home. Menetaplah di rumah-rumah kalian. Nang ada corona kah? Nang kada ada corona kah? Nah, ini bibinian itu disuruh oleh Allah untuk banyak-banyak menetap di dalam rumah. Ringkasnya apa nah? Ringkasnya bibinian itu disuruh beraranai di rumah. Jangan keluar rumah kecuali sangat-sangat penting. Nah, itu aja kesimpulannya. Hendaklah bibinian banyak-banyak di rumah.
Tugasnya sudah dibagi Allah kayak itu sabujurana nata. Nang laki banyak di luar rumah. Gawiannya becari. Kabanyak kayak itu secara umum tuh kayak itu. Becari. Walaupun wah ini mungkin banyak juga lelakian berenai di rumah aja. Inya usahanya online. Tetapi ini kita nang bapandir dalam keadaan normal. Dalam keadaan normal dan itu pun secara umum, walaupun kayaknya ada perkecualian secara khusus. Secara umum Allah mengatur lalakian itu nang becari. Inyalah nang banyak di luar rumah. Adapun bibinian tugasnya di rumah. Makanya biasa lalakian itu disebut bibinian itu disebut ibu rumah tangga. Nah itu tadi. Jadi di sini penting benar. Napa garang tugasnya? Nah ini supaya disadari juga bahwasanya berbagi tugas kayak itu bukan berarti untuk merendahkan perempuan, merendahkan bibinian, tetapi itu bagian daripada memeliharakan, memuliakan dan memeliharakan. Jadi memuliakan itu tadi nangaran mulia, jangan tapi diungkai-ungkai, jangan tapi diobral-obral, jangan tapi dipamer-pamerakan. Ya kalau lah nangaran mulia itu disimpani. Nah itu arti memuliakan. Disuruh di rumah itu adalah bagian daripada memuliakan. Kan kemudian yang kedua memelihara. Memelihara jauh lebih aman berada di rumah daripada di luar rumah. Apalagi di zaman nang kaya wayah ini, di zaman wabah penyakit menular kayak itu. Nah jadi supaya ini berarti Allah nang memerintah. Jadi waqarna itu adalah dari Allah. Jadi dan ini kadang menghinakan, kadang merendahkan tadi karena cuma berbagi tugas saja. Sehingga ketika sama-sama melaksanakan tugas masing-masing, nang laki becari bujur-bujur di luar, takain hasilnya dibawa bulik ke rumah, nang bini menyiapakan di rumah supaya rumah menjadi nyaman, rumahnya bersih, rumahnya teratur, rumahnya rapi. Lalu suaminya pun bulik ke rumah nyaman. Kayak itu sabujurannya entah. Itu nang pertama, kemudian nang kedua, selain daripada menyiapkan rumah tadi supaya rumah itu menjadi baiti jannati, supaya rumah itu jadi surga bagi seluruh keluarga. Tugas ibu nang utama selain daripada melayani suaminya itu adalah adalah mendidik anak-anak. Jadi amunnya kita lihat orang-orang besar kebanyakan gitu aja lah. Kebanyakan orang-orang besar, kebanyakan orang-orang mulia itu ibunya bukan wanita karir nang jarang di rumah. Kebanyakan adalah mereka itu dididik oleh perempuan solehah nang berdiam di rumah. Nang melajari macam-macam, mulai dilajari baudu, dilajari makan dengan tangan kanan, mulai belajar mau sembahyang, belajar baca Quran dan sebagainya. Banyak kita takutnya aja ulama-ulama besar, orang-orang mulia itu napa kisah sejarahnya mereka dididik oleh ibunya. Nang kelihatan tadi ibu nang sederhana, nang orang biasa di rumah, tetapi perempuan solehah nang mendidik anak-anaknya. Jadi rata-rata orang besar takutnya pian tamat Quran siapa melajari, jawabannya mesti mama. Pian bisa ini bisa itu, bisa sambahyang siapa melajari sambahyang, jawabannya mamanya. Kayak itulah kebanyakan ulama-ulama kita, guru-guru kita. Rata-rata bahkan Rasulullah sendiri kan kalau kita lihat sejarahnya Sidin kada babah. Dimulai dengan mama Sidin lah nang mendidik Sidin. Bahkan ada perempuan-perempuan lain nang dianggap oleh Rasulullah ummi ba'da ummi. Jadi ketika ibu nang asli meninggal, maka Rasulullah itu dididik oleh perempuan-perempuan lain. Nang sehingga beliau menjadi orang besar. Hasil didikan para perempuan. Kalau pertama Mama Sidin sendiri yaitu Siti Aminah bintu Wahab. Kemudian beliau juga pernah dididik oleh Halimatus Sa'diyah. Beliau dididik lagi oleh Ummu Aiman nang Bangaran Barokah. Budak perempuan nang ditinggal oleh Abu Thalib. Bahkan inilah nang secara khusus disebut oleh Nabi ummi ba'da ummi itu siapa? Maka nang paling terkenal itu adalah Ummu Aiman. Karena sesudah Mama Sidin meninggal umur 6 tahun itu di Abwa, maka beliau diasuh oleh Ummu Aiman. Kemudian ada lagi nang dianggap oleh Nabi ummi ba'da ummi yaitu Fatimah bintu Asad. Itu istri daripada Abu Thalib, sepupu sendiri daripada abahnya Rasulullah. Fatimah binti Asad binti Hashim bin Abdul Manaf.
Jadi kesimpulannya tadi inilah supaya berataanlah kita menyadari pendidikan pertama ibu-ibu sebagai al-madrasatul ula itu seharusnya kita fungsikan kembali. Supaya apa? Supaya kita akan menghasilkan generasi nang tangguh, generasi nang kita harapkan anak-anak soleh, solehah itu sangat besar peran daripada ibu-ibu. Daripada misalnya ibu-ibu lebih mengerasi untuk berkarir karena zaman modern harus jadi wanita karir macam-macam anunya, tetapi apa rumah tangga kada tak urusi, kadang-kadang kayaknya kita menyesal bener aja. Ada puisi, jarang-jarang ulun apa puisi, bahkan mungkin belum pernah lagi nah. Puisi dari Ustadz Budi Ashari, ulun kaganangan ini cari dulu lah. Judulnya Ibu Pulanglah. Nah bagus, nah ulun bacakan lah. Insyaallah nih Ustadz Budi Ashari anu aja tertawa aja sih dan kada sarik. Nah ini ada. Ibu pulanglah. Ini gasan nang pina di luar-luar situ pangenalah nang pina jarang bulik nih. Tetengah bulan bahno mendulangkan apakah gawian naik nyior macam-macam nih. Kada tapi kata urusi laki, kada tapi kata urusi anak nih. Nah ini sadang sudah. Ibu pulanglah. Suamimu ingin mereguk di telaga cintamu. Ini maaf nih ulun kada bisa lagunya membaca puisi, kada bisa. Ibu pulanglah. Di luar sana sangat tidak ramah untuk kelembutanmu, apalagi musim corona. Ibu pulanglah, istanamu menunggu sentuhan surgawimu. Ibu pulanglah, calon orang besar sudah duduk begitu manisnya, siap untuk belajar di madrasahmu. Ibu pulanglah, pemimpin masa depan umat ini, dia hanya ingin merasakan tatapan teduh pandanganmu. Ibu pulanglah, karena Allah yang memerintahkan para ibu untuk pulang. Ibu pulanglah sebelum semuanya terlambat. Oleh Ustadz Budi Ashari, LC. Ya kawan ulun. Bertamu sekali ini biasa lawan siden sudah dianggap bakawan. Ya cuma bagus tadi ulun pertama membaca itu terkesan oh ulun ini bagus ini dan ulun simpan di HP ya, jadi lawas sudah tak. Kesimpulannya tadi supaya kita menyadari bahwa al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah sekolah pertama bagi anak-anak. Rata-rata orang-orang besar itu adalah hasil daripada didikan ibunya. Walaupun kada kelihatan, walaupun mungkin kadang-kadang itu nang dianggap orang anak abahnya, tetapi kada penting. Nang penting Allah nang mengetahui kena nang dihargai. Makanya ketika Rasulullah itu sudah penghargaan terhadap ibu. Napa ujar Nabi kita ummuka sumaman ummuka sumaman ummuka. Dan di situ itu kalunya Allah Rasulullah itu akan menghargai dengan sebenar-benar penghargaan bahwa ibu itu 3 kali lebih berhak dihormati, di apa namanya dibaktii daripada abah. Itu menunjukkan karena jauh lebih besar jasa ibu terhadap anaknya. Dan coba ini perlu kita kembalikan ketika sudah jauh. Jadi pertama tugas ibu-ibu tadi yang pertama memperbaiki diri, bertakwa kepada Allah, kemudian yang kedua berbakti kepada suami, kemudian yang ketiga kayak apa menjadikan rumah ini sebagai rumah tangga nang bujur-bujur disebut sakinah mawaddah warahmah. Kayak apa menghasilkan anak-anak generasi yang akan datang itu akan menjadi anak-anak yang baik, bukan seperti kita takutkan, kita khawatirkan banyak terjadi saat ini. Nang remaja-remajanya ini terjadi kenakalan remaja, terjadi pergaulan bebas, terjadi narkoba dan sebagainya karena jauh daripada pendidikan agama. Nang boleh jadi salah satu penyebabnya karena
kurang perhatian kita sebagai orang tua di dalam pendidikan anak-anak kita. Stay at home. Itu pesan gasan ibu-ibu hari ini, banyak baranai di rumah. Sehingga terasa rumah itu jadi kayak surga bujur-bujur. Baik bagi suami pulang ke rumah itu asa ditunggu-tunggu, tadata berapa kalikah melihat jam hendak balik ke rumah. Nah, kisah di kantor, kisah di pasar, kisah di pahumaan kayak itu aja. Nah, mahadang bertamu lawan nang bini nang menyiapkan tadi sebagaimana nasihat-nasihat nang terdahulu itu kayak apa supaya imbahnya bulik tadi menyamani. 3 macam mungkin lah menyamani nang laki itu. Pertama di mata, kemudian nang kedua di telinga, kemudian nang ketiga di hidung. Nah 3 macam itu aja nang diutamakan toh supaya nyaman mata laki, nyaman telinga laki, nyaman hidung laki. Kayak itu aja. Mata itu artinya pandangannya. Ketika memandang rasa segar nang laki. Kayak bidadari ada di rumah. Walau kadang-kadang bidadarinya sudah tua kayak tatanya ngaran bidadari di dunia kada sama lawan nang di surga. Bidadarinya sudah umur 72 tahun misalnya tah. Kemudian di telinga kayak itu juga. Di telinga itu apa artinya? Pandirannya itu menyenangkan lawan hati, menghibur hati. Nah. Kemudian nang ketiga tadi hidung, artinya baunya bau harum kayak tah. Jadi supaya segar nang laki. Tahu makalahannya minyak harum apa nang dikatujui oleh nang laki tadi. Nang katuju cap limau kah, katuju cap tomat, katuju cap apel, macam-macam nah terserah aja atau bau kambang napa kayak tah. Bau kuburan nang hanyar janang laki, artinya kambang nang di kuburan itu ada aja nang kayak tah. Nah kemudian anak-anak tadi pulang tadi itulah diperhatikan sembahyang 5 waktunya. Coba kita bubulike lagi sekali lah selengkapnya. Ini bisa walaupun ini kisah nih lah sebujurnya ayat itu perintah Allah kepada istri-istri Rasulullah. Tetapi itu dikiaskan aja pelajaran gasan seluruh perempuan muslimah. Nah isinya ayat itu tadi itu surah Al-Ahzab ayat 33. Jadi bagus itulah itu diperhatikan surah Al-Ahzab ayat 33. Dan isinya waqarna fi buyutikunna. Yang pertama hendaklah menetap kalian di rumah-rumah kalian. Jadi ini bini Nabi disuruh Allah beranai di rumah aja. Mereka kada keluar tadi kecuali parlo benar. Di antaranya nang parlo benar tadi misalnya aja ada kisah Siti Aisyah itu keluar rumah itu gin dikawane oleh seorang perempuan itu apabila bahari kayak itu kada ada tempat mandi di rumah, kada ada WC di rumah. Jadi kecuali mereka hendak ke hammam karena ke tempat pemandian umum hanyar keluar. Nang jarang-jarang juga boleh jadi seminggu sekali kah atau seapa kayak itu. Hanyar keluar dan andaknya pun di jauh kada di tengah-tengah kota Madinah. Atau memang karena dapat giliran untuk mengiringi Rasulullah. Wala tabarrajna, dan janganlah kalian berkelakuan, janganlah kalian berpenampilan, janganlah kalian berperhiasan. Nah, sakurang lebih itu tabarrujal jahiliyah sebagaimana penampilan, kelakuan, perhiasan di zaman jahiliyah nang dahulu. Nah, kayak apa kelakuan jahiliyah nang dahulu? Yaitu mereka membuka aurat dan berusaha untuk berpenampilan itu nang menarik perhatian laki-laki. Nah, jadi ada ujar ulama disebutkan al-jahiliyatul ula, jahiliyah nang terdahulu, berarti ada jahiliyah nang kedua. Nah, apa itu? Iya nang di zaman modern ini nang disebut jahiliyah bebulik pulang ada. Nah, jadi kayak apa caranya? Ya lihatilah orang-orang yang kada sesuai kelakuannya, pakaiannya, penampilannya dengan tuntunan Islam, itulah nangaran jahiliyah. Nah, orang-orang Islam jangan umpat-umpatan meniru nang kayak itu. Nah, jadi ya, ketika kita melihat di TV, kita melihat di
internet, pakaian orang, perhiasan orang, kelakuan orang nang kada cocok lawan syariat, oh itu berarti jahiliyah al-asaniyah. Jahiliyah nang kedua, jahiliyah modern ngarannya, sama aja sebagaimana jahiliyah terdahulu pernah itu kada bagus, maka jahiliyah nang kedua pun kada bagus juga. Jangan sampai orang Islam bakal lakuan kayak itu. Napa nang digawe di rumah? Nah ini nang banyak di rumah tadi, diantaranya wa aqimnas salata, dirikanlah sembahyang. Sembahyang nang wajib, kemudian sembahyang nang sunat, banyak sembahyang. Supaya napa? Supaya bepatuh-patuh lawan Allah, supaya mendekatkan diri lawan Allah. Ibadah nang paling mendekatkan diri lawan Allah sembahyang. Karena di dalam sembahyang itu terkumpullah seluruh ibadah. Membaca Quran ada di situ, membaca salawat ada di situ, istighfar ada di situ, zikir ada di situ, dan lain-lain. Kemudian yang kedua, wa atina zakata, dan bayarkanlah zakat. Zakat itu pulang nggak zakat nang wajib seperti zakat fitrah, kemudian nang sunat-sunat seperti bersedekah. Bersedekah itu kadang mesti harus duit. Bersedekah itu bisa makanan, bisa juga pakaian, bisa juga nang lain-lain. Maksudnya bibinian diingatkan supaya rajin-rajin juga menabung gasan akhirat. Jangan sampai nang laki aja nang katujuh bersedekah, sama-sama nang laki katujuh bersedekah, nang bini pun katujuh bersedekah. Ya kadang-kadang mungkin bibinian itu bisa aja mengira lakinya banyak bersedekah, dikira cukup aja sudah, cukup abahnya, padahal kayaknya dicatat masing-masing. Napa nang kita sedekahkan itulah nang akan dicatat di buku kita masing-masing. Jadi supaya ini diperintah juga, kesimpulannya bukan hanya lalakian nang disuruh mengerjakan zakat. Jadi memang kebanyakan di Quran itu wa atuz zakata, itu gasan lalakian tak. Sekarang wa atina zakata, ini berarti gasan bibinian. Bukan hanya nang wajib tadi, nang sunat-sunat, rajin-rajin bersedekah, apapun nang kawa disedekahkan. Cuma amunnya ampun laki bepadah. Kalau kupiah laki anak diberiakan, tapi laki anak diberikan, bapak dah dahulu lawan laki, jangan aku anak bersedekah, sekalinya ampun laki beratan disedekahkan. Wa ati'nallaha wa rasulah, dan taatilah Allah dan taatilah Rasulnya. Terus nasihat secara umum. Kalau sambungannya innama yuridullah, sahanya Allah memerintah bermacam-macam itu, tujuannya kehendaknya liyuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, supaya bersih kita daripada dosa, supaya selamat barataan. Nah lalu ayat yang kedua, masalah nang kedua juga, yaitu tadi kan di atas itu pertama fi dhammit tabarruj, nang kedua al hasu ala ghaddil basar. Wa qala jalla dzikruh, dan berfirman Allah Subhanahu wa taala yang maha besar sebutannya, wa qul lil mu'minati, dan katakanlah wahai Rasulullah kepada perempuan-perempuan yang beriman, yaghdudna min absarihinna, supaya mereka menahan daripada pandangan mata mereka. Nah, jangan katuju maliati nang kada boleh dilihat. Jadi bukan hanya lalakian. Nah, di sini adalah bukan hanya lalakian nang dilarang untuk memandang perempuan nang bukan muhrim, ataupun nang dilarang melihat aurat orang lain. Bukan hanya laki-laki, kayak itu bukan hanya laki-laki nang dilarang, tetapi sama aja perempuan pun dilarang juga memandang nang bukan muhrim, memandang aurat orang lain, memandang nang kada boleh dipandang. Jaga mata. Nah ini kesimpulannya aja. Jadi bibinian pun disuruh untuk menjaga mata, untuk menjaga pandangan. Kenapa? Nah karena bahaya, nang paling banyak merusak hati kita itu berasal dari mata. Nah kayak itu tulahnya dua macam nang masuk ke dalam hati kita, nih sama berbahaya, cuma mungkin nang lebih banyak nang di mata ini. Dari mata turun ke hati, dari telinga masuk ke hati. Apa nang kita lihat masuk ke hati, apa nang kita dengar masuk ke hati.
Dan nang masuk ke hati ini model kayak makanan nang masuk ke dalam parut. Ada nang makanan sehat, makanan bergizi, itulah nang maulah awak kita sehat. Tetapi bila inya salah-salah, makanan nang berpenyakit, makanan nang beracun, maka itu akan merusak kesehatan kita. Nah kayak itulah juga nang dilihat. Nang dilihat ini ada nang haram, nang dilarang Allah, itu masuk dari mata langsung ke hati, maka rusaklah hati kita. Sebagaimana nang didengar kayak itu juga, bila nang didengar kada baik, maka masuklah ke dalam hati kita. Jadi kesimpulannya disuruh Allah jaga mata, jangan katuju bali lihat nang kada baik, jangan harus dipilih apa nang kita lihat. Kemudian nang kedua, wayahfazna furujahunna, dan supaya mereka menjaga kemaluan mereka. Kemaluan itu secara khusus jangan sampai terjadi perzinahan. Cuma dimulai daripada awal-awal tadi, yaitu daripada menutup aurat, menjaga diri, menjaga mata, dan seterusnya sampai kepada kemaluan. Jangan katujubah jalan-jalan. Kemudian yang ketiga, wala yubdina zinatahunna. Ada ulama yang menyebutkan bahwasanya wala yubdina zinatahunna, janganlah kalian menampakkan perhiasan kalian, atau janganlah mereka perempuan menampakkan perhiasan mereka. Ini berkaitan dengan ayat yang kita baca terdahulu tadi, yaitu wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jadi seakan-akan ayat ini penjelasan daripada nang tadi, nang di atas, nang kayak apa garang tadi berpenampilan berperhiasan sebagaimana orang jahiliyah. Nah artinya orang jahiliyah itu mereka menampakkan perhiasannya, mereka membuka auratnya, basing haja, nah apa-apa nang menarik perhatian itu dikeluarkan. Bahkan kada perlulah kita bingung-bingung benar lihat kayak itulah kelakuan orang-orang nang kada beiman wahine. Segala macam dinampakakannya, diungkainya, perhiasannya, nang itu nang menarik akan perhatian laki-laki nang kada muhrimnya. Lalu akhirnya terjadilah bermacam-macam dosa, bermacam-macam kejahatan. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Janganlah menampakkan perhiasannya illa ma dhahara minha, kecuali nang memang sudah dibolehkan untuk dinampakkan. Seperti muka dan telapak tangan. Nang lain ditutup rapat-rapat makalahan. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Yadribna itu artinya menutupi, bukan memukulakan, maksudnya ditutupi. Dan hendaklah mereka menutupi dengan kerudung mereka. Jadi bi khumurihinna itu kerudung mereka, ala juyubihinna itu sampai ke dada mereka. Artinya dipanjangi jilbab, dipanjangi itu supaya tak tutup aurat secara umum tada. Jangan kepala aja nang ditutup tapi nang lain tak buka. Berjilbab tapi bajunya tangan handap. Berjilbab tapi pusatnya kelihatan. Berjilbab tapi salawarnya cuma 3/4 saja. Dan lain-lain lah. Jangan setengah-setengah. Jangan setengah-setengah. Tepatutnya daripada dibuka barataan, ya bujur aja bang, cuma lebih sempurna lagi tutup barataan. Atau menutup aurat juga cuma ketat benar sehingga bentuk tubuhnya kelihatan. Sama aja juga itu. Wala yubdina zinatahunna, dan janganlah mereka itu menampakkan perhiasan mereka illa li bu'ulatihinna, kecuali terhadap suami-suami mereka. Dan seterusnya itulah ayatnya itu al ayatah, artinya diselesaikan ayat itu illa li bu'ulatihinna. Panjang itu tadi apa, kepada orang-orang nang dibolehkan, orang-orang muhrim, artinya kecuali suami-suami mereka dan orang laki-laki lain yang memang kada dilarang oleh agama, seperti terhadap orang tua mereka, abah-abah mereka, anak-anak mereka, saudara-saudara laki-laki dan lain-lain. Itu selengkapnya ayatnya. Itu surah An-Nur yalah. Itu surah An-Nur. Surah An-Nur ayat 31.
illa li bu'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abaihinna aw abna'i bu'ulatihinna. Nah itu panjang. Aw ikhwanihinna aw bani akhawatihinna bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisaihinna aw ma malakat aymanuhun aw ittabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal aw ittiflil ladzina lam yadhharu ala auratin nisa wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Surah An-Nur ayat 31. Yajibu alaikunna. Nah ini kita ulang lagi nasihatnya. Jadi sesudah 2 ayat itu tadi disampaikan, dibacakan, ayat yang pertama itu intisarinya adalah zammut tabarruj. Kemudian ayat yang kedua isinya adalah ghaddul basar, melarang untuk berpenampilan seperti penampilan jahiliyah dan disuruh supaya menahan pandangan. Yajibu alaikunna, wajib atas kalian wahai perempuan ma'syaran nisa, anta tamassalna kalam Allah, supaya kalian mentaati, menuruti firman Allah Ta'ala. Fa innahu yaqul, maka sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman, berkata, ujar Allah, wa qarna fi buyutikunna, menetaplah kalian di rumah-rumah kalian. Nah, jadi ini kita ulang lagi sekali penjelasannya supaya banyaki di rumah. Nah, tugasnya adalah menjadikan rumah ini sebagai tempat nang nyaman bagi seluruh keluarga. Nah, kayak apa supaya nyaman, aturan. Jadi sebujurnya di rumah ini berataan aturannya, susunan macam-macam. Ini adalah bakas tangan. Nah, ibu bakas tangan seorang istri. Nah, ini andaknya di sini, ini andaknya di sini, ini aturannya kayak ini, susunannya kayak ini. Nah, karena berarti di situ Allah sudah memberikan keistimewaan itu telah ada jiwa seninya, jiwa estetikanya, ngarannya gesan bibinian tah. Nang kadang-kadang mungkin kalau lalakian kada sedalam itu, kada sedetil itu. Ini gambar aja, ini andaknya di sini, digantungnya. Ini kambang di sini, andaki kambang di sini, kambang asli di sini, kambangnya kertas. Di sini nang plastik. Nah itu mungkin bibinian lah nang lebih tahu ini lukisan ini di andak sebelah sini, foto ini andaknya di sini kayak itu. Dan ini simpannya di bawah ranjang aja nang kada pantas ditampilkan. Nah itu bibinian lebih tahu. Namanya lelakian mungkin kena tabalik malah kada bisa, nang ini seharusnya di sini, andaknya di sini. Nah itu karena bibinian tadi diulah oleh Allah kayak itu gesan menjadi ibu rumah tangga. Waqarna fi buyutikunna, menetaplah kalian di rumah-rumah kalian. Bimakna lazimna buyutakunna. Artinya lazimna, lazimilah, menetaplah, beraranai aja di rumah-rumah kalian. Fa inna izzal mar'ati, karena sesungguhnya kemuliaan seorang perempuan, wa syarafaha, sama aja itulah kemuliaannya, mulazamatuha maskanaha, yaitu ketika dia bisa melazimi tempat tinggalnya. Kawainya napa beraranai, artinya kebanyakan waktunya. Kecuali li uzrin, kecuali uzur, nang kayak apa uzur, misalnya aja nang laki kauyuhan di pahumaan saurangan, bolehlah nang bini mendangani nang laki, jawabannya boleh aja mendangani nang laki di pahumaan, mendangani nang laki di kabun, misalnya tuh memang diperlukan tenaganya. Tetapi tadi amun nyepina nang laki kuat aja, apalagi nang digawi kan, tetapi banyak juga. Nah baik nang laki nang di rumah nang di pahumaan, nang bini di rumah bemasak. Paling-paling kena parak tengah hari maatari makanan misalnya aja, atau jam 10 maatari banyu teh lawan wadai. Nah bagus nang kayak itu aja cara orang bahari itu bagus saja sudah. Walidza qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa lil mar'ati nasibun fil khuruji illa muttarrah. Tiadalah bagi perempuan itu bagian pada keluar rumah illa muttarrah, kecuali terpaksa. Nah, jadi bedanya sudah terpaksa tadi, ayo bolehlah menukar iwak misalnya aja tuh di
pinggir jalan mahadang iwak lalo misalnya, ya boleh aja tadi hamanya nang laki kada kaubar manu kada kan nang laki aur di mana tadi di pahumaan nang bini kada apa kalau rumah. Jadi ada bolehnya itu tadi kalau penting kayak itu aja tah, kayak kalau penting. Walaisa laha nasibun fit tariqi illal hawashi, dan tiadalah baginya itu bahagian daripada jalanan kecuali pinggir-pinggirnya aja. Jadi artinya tetap bila nyampe jalan jangan ke tengah terampak kurang kena. Ilal hawashi, di pinggir-pinggir aja berjalannya kalau lah. Artinya jangan menarik perhatian, mungkin kayak itu itulah penjelasannya. Rahu Tabrani fil Kabir. Summa qala ta'ala, kemudian lagi berfirman Allah Ta'ala, wala tabarrajna. Jadi ini seakan-akan ini tafsir daripada ayat nang tadi, nang dibaca tadi. Janganlah kalian berpenampilan tabarrujal jahiliyah, dengan penampilan orang jahil al-ula nang terdahulu. Al-jahiliyah, nah siapa gerang jahiliyah itu? Hum, mereka itu ahlul kufri min qablil Islam, mereka itu orang kafir sebelum Islam. Wa qad nahakunna Allah anit tasyabbuhi bihim, dan telah melarang akan kalian wahai para perempuan oleh Allah daripada tasyabbuh, daripada meniru-niru, daripada menyerupai dengan mereka itu. Nah, cuma wah ini tadi adalah kalau ada jahiliyatul ula ngarannya ada pulang al jahiliyah asaniyah kah lah, pokoknya jahiliyah nang wah ini lah sama aja. Jahiliyah nang bahari kah, jahiliyah nang wah ini kah, bukan untuk dicontoh oleh orang Islam. Nah, kayak itu aja telah. Arti jahiliyah itu kan orang nang kada tahu peraturan agama Islam. Orang nang hidup kada sesuai lawan tuntunan agama Islam, itu jangan ditiru. Sabujurnya secara umum kayak itu. Karena kita sendiri sudah ada bisian tuntunan agama kita seorang di bidang apapun, di bidang berpakaian ada tata caranya, di bidang pergaulan ada caranya, di bidang berumah tangga ada caranya, di bidang ekonomi ada peraturannya. Lengkap aja sudah agama Islam. Dan supaya kita lebih senang memakai nang dari agama kita seorang, karena kita akan ditanya karena di akhirat. Kita akan bertanggung jawab karena terhadap perbuatan kita. Dan kita yakin bahwa nang dari Allah itulah nang terbaik, itulah nang paling cocok, sudah baik di dunia ataupun di akhirat. Jangan pernah ada anggapan bahwa ada tata cara, kelakuan, hasil temuan manusia nang lebih bagus daripada tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah ada berpikir kayak itu. Karena sabujurnya nang baulah dunia ini Allah, nang maulah kita Allah, nang baulah akhirat Allah. Dan Allah lah nang paling tahu kayak apa seharusnya kita di dalam dunia, di bidang apapun. Berpakaiannya kah tadi, cara berbicaranya, cara bergaulnya, cara bacarinya, cara muamalah sesama kita dan lain-lain, itu Allah lah sudah. Makanya tinggal tugas kita mempelajari, tinggal mempelajari aja lagi kayak apa tuntunan agama kita, laksanakanlah, maka kita akan nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Dan berbeda tadi kalau peraturannya di luar daripada agama Islam, sekadar pemikiran manusia aja, nang kadang-kadang inya sendiri berubah. Ini orang berpikir asa bagus kayak ini, lalu diterapakannya sekalinya kayaknya maksudnya sudah lawas, sekalinya kada cocok berubah. Ada nih ujar diantaranya ujar Ustadz Budi Ashari tadi nih, kenapa kamu kakak genangan Ustadz Budi Ashari nih. Jadi ujar sidin ada di dalam pendidikan asalnya kada salah di Inggris kah atau di mana kayak itu, kada salah di Inggris, di Eropa lah. Itu orang di situ punya teori bahwa bibinian lawan lalakian itu ketujuh bersaing. Jadi ada persaingan antara bibinian lawan lalakian. Jadi lalu ini boleh teori bahwa bagus di dalam kelas itu dicampur bibinian lawan lalakian itu diulah sekelas, sehingga di situ akan terjadi persaingan. Lalu masing-masing kena rajin belajar. Ujar atau itu teorinya. Maka diulahnya lah sekolahan tadi, karena sebelumnya bahari sekolahan itu berpisah antara bibinian aja, lakian aja. Lalu ada teori tadi bahwa nang bagus itu dicampur supaya terjadi persaingan antara bibinian lalakian, supaya karena makin prestasinya semakin tinggi. Lalu itu disebarkan itu penemuan itu tadi ke seluruh dunia. Lalu tak umpat-umpatlah sampai di negara kita, sekolahan kita bercampur bibinian lalakian. Lalu akhirnya sesudah berlaku sekian tahun, mereka melihat ternyata mudaratnya jauh lebih besar daripada manfaatnya tadi.
Ketika lalakian bibinan dicampur itu hal-hal negatif, itu malah timbul. Akhirnya mereka penemuan terbarunya malah babulik kayak bahari pulang nang bagus itu dipisah lalakian juga bibinian juga. Lalu dibulikakan di situ ujar tah wallahu alam. Sementaranya kita nang kada baiknya tetap aja kada tahu bahwa orang sudah babulik pulang. Itu sebagai contoh tadata. Karena kita ini cenderung melihat orang Eropa itu sebagai orang modern, orang maju, penting untuk dituruti. Seandainya kita sudah kepada ajaran agama Islam kita aja kayak pegarang antara bibinian lelakian menurut tuntunan agama dipisah, sudah orang ada teori baru karena kayak apa sudah itu urusan orang. Jadi kayaknya namanya kita melihat pendidikan di pesantren itu jangankan kelasnya bahkan lokasinya aja tempatnya bibinian pondoknya di sini, lelakian pondoknya di sini. Itu sudah bujur kayak itulah memang seharusnya. Di dalam sembahyang berjamaah aja kita melihat bibinian sapnya di belakang, lalakian sapnya di muka, itulah sudah peraturan agama kita. Lalu kayaknya orang lain yang menantu apa macam menemukan bagus bibinian di muka, lalakian di belakang, ya biarkanlah orang kayak itu kada perlu kita menuruti karena peraturan kita sudah ada seorang. Jadi kesimpulannya tadi jahiliyah itu hum ahlul kufri min qablil Islam wa qad nahakunnallaha anitasyabuh bihim dan telah melarang akan kalian oleh Allah daripada meniru-niru mereka. Fala takun fi i'radin an ada bihadil ayah. Maka janganlah fala takunna, kayak itu telah membacanya telah fala takunna karena antunna. Fala takunna, maka janganlah kalian menjadi berpaling daripada adab yang ada di dalam ayat ini. Artinya tadi apa? Jangan sampailah kita kada melaksanakan adab nang sabuting ini nang wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan sampai kita berpakaian, berpenampilan, berperhiasan, berkelakuan kayak orang jahiliyah. Semakin kita bujurakan di mana ada kesalahan-kesalahan kita semakin kita bujurakan. Kaifa? Ini bagaimana mungkin tastahsinu menganggap baik al muslimatu oleh seorang muslimah perempuan Islam libasan pakaian ghaira libasil mu'minatis salihati nang bukan pakaian perempuan-perempuan beriman nang salihah. Baju berabit-rabit maka parasa bagus, bajunya sapanggal aja maka parasa bagus, bajunya kada menutup auratnya maka parasa bagus. Kada pantas kita menganggap bagus sesuatu nang kada cocok lawan agama Islam. Apalagi kadang-kadang larang benar pulang harganya, nang katiaknya kada kawa menutupi, tadi pusatnya kada kawa menutupi, maka saling larangan misalnya aja harganya entah. Jangan hakun menukari nangka kayak itu, jangan hakun menuruti nangka kayak itu. Wa kaifa yamilu qalbuha, dan bagaimana cenderung hatinya ila ma tastamiluhu nisaul ifranji, kepada apa-apa yang dipakai oleh perempuan-perempuan Eropa. Secara umum Ifranji itu bukan hanya Perancis saja. Asalnya Ifranji itu Perancis, tetapi kita perluas saja pengertiannya itu adalah Eropa, bubuhan Eropa. Lalu kita menuruti juga hendak benar kayak orang Eropa juga. Rambutnya dicat kayak orang Eropa, matanya diwarnai kayak orang Eropa. Lain benar ketahuan aja kita kada orang situ. Wa asbahuhunna, dan nang menyerupai Amerika kah napakah ngarannya tah pokoknya nang kada Islam lah fil libas wal huli, baik di dalam pakaian ataupun perhiasan. Wa ma lakunna takhrujna safiratil wujuh gaira muhtashimatin, kenapa maka kalian keluar yalah safiratil wujuh. Apa artinya safiratil wujuh? Babuka muha yalah.
Bebukaan muha. Ghaira muhtasyimat dengan tiada malu. Muhtasyimat malu. Mustahyiyat. Ama sami'tunna, apakah kalian tiada mendengar qauluhu jalla dzikruh. Masalah menutup muka itu memang kebanyakan ulama itu muka itu wajib. Jadi di dalam masalah aurat perempuan itu ada khilaf di antara ulama. Misalnya tadi nang keras itu seluruh tubuh adalah aurat, kada boleh terbuka sama sekali. Mungkin ada nang lebih lemah lagi itu boleh aja terbuka, yaitu napa ngarannya muka dan telapak tangan. Ada lagi nang lebih lemah lagi boleh aja terbuka nang ngaran atraf, ngarannya ujung-ujung tubuh termasuk batis, termasuk walaupun itu lemah benar sudah. Termasuk napa sebahagian rambut nang di atas kepala, apakah nang di ujung kepala aja nang poniknya dah. Itu sebahagian dah nang lemah. Cuma kesimpulannya aja semakin tertutup adalah semakin baik, semakin selamat. Ama sami'tunna, apakah kalian tiada mendengar qaulahu jalla dzikruh ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihi min jalabibihinna dzalika adna ay yu'rafna fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurur rahima. Wahai Nabi, katakanlah kepada istri-istri kalian, istri-istri engkau dan anak-anak perempuan engkau dan seluruh perempuan dan istri-istri daripada orang beriman, yudnina alaihinna, merendahkan mereka di atas diri mereka, min jalabibihinna, daripada jilbab mereka, kerudung mereka, penutup aurat mereka. Zalika adna ayyurafna, dan itu lebih dekat supaya dikenal. Artinya memang bibinian muslimah itu dikenal dengan jenis pakaiannya yang menutup aurat. Fala yu'zaina, sehingga mereka tidak disakiti, dan itu lebih aman, lebih terpelihara. Wa kana Allahu ghafurur rahima, dan sesungguhnya Allah Maha Pengampun, Maha Kasih Sayang. Sampai di situ aja tuh, karena sambungannya fal aula bil mar'ati wal ahsani laha antam kusta fi baitiha wa la takhruja minhu illa inda darurati wal hajah. Sebaiknya bagi perempuan tiada keluar rumah kecuali ketika sangat perlu, benar aja. Wallahu a'lam. Liqadil hajat ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu billahi min halalin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka, hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba ma'allimina 'anna wa la tasbi barakati wa lumhim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Masyaallah.